Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ, ուր որ ալ կը գտնուիք, թող Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր վրայ, ձեր կեանքերուն մէջ թող Յիսուսը երեւնայ, որովհետեւ մարդիկ կարիք ունին, մեր շուրջը գտնուող մարդիկ, այնպէս որ երանի թէ մեր կեանքերը ազդեցիկ ըլլան մեր շուրջը գտնուող մարդոց վրայ եւ անոնք ալ սկսին խորհիլ աստուածային ճշմարտութիւններու շուրջ եւ իրենց անմահ հոգիներուն փրկութեամբ հետաքրքրուին։ Երբ անոնք կը տեսնեն մեր վարմունքը, մեր կենցաղը, մեր հեզութիւնը, մեր սէրը, նուիրումը, ծառայութիւնը, պիտի հրապուրուին։ Երանի թէ այս բանի մէջ յաջողինք։ Եւ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այս պահը դարձեալ ունինք Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքերուն մէջ, աղօթքի շուրջ խորհրդածութիւնները կը շարունակենք, որովհետեւ Մեծ Պահքի շրջանի մէջ կը գտնուինք, փափաքեցայ ձեզի հետ այս ուղղութեամբ խօսիլ, սերտել եւ կարգ մը ճշմարտութիւններ վեր առնել։ Ուրեմն, այսօր կը շարունակենք, թէ ինչպէս աղօթելու ենք, ըսինք, բաւական կէտեր յիշեցինք եւ անցեալ ուրբաթ տեսանք, աղօթելու ենք անկեղծութեամբ, եթէ որպէս հաւատացեալներ իրարու հետ անկեղծ ըլլալ կ'ակնկալուի, ինչպէս Պետրոս առաքեալ կ'ըսէ, եղբայրսիրութեան մէջ անկեղծ եղէք, որքան աւելի Աստուծոյ հետ անկեղծ պէտք է ըլլանք։ Այնպէս որ պիտի կարդամ Եբրայեցւոց թուղթէն համար մը, 4-րդ գլուխ, Եբրայեցիս 4, 16, ուր պիտի տեսնենք ուրիշ կէտ մը, ինչպէս աղօթելու ենք։ Ուրեմն, պիտի տեսնենք, որ աղօթելու ենք համարձակութեամբ։ Առաքեալը կ'ըսէ, 4:16. «Ուստի ալ համարձակութիւնով մօտենանք շնորհաց աթոռին առջեւ, որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք ու շնորհք գտնենք պէտք եղած ատեն մեզի օգնելու»։ Եւ 10-րդ գլուխին 19-էն 20 համարներն ալ այսպէս կ'ըսէ. «Ուրեմն, եղբայրներ, համարձակութիւն ունենալով սուրբ տեղը մտնելու Յիսուսի արիւնով, այն նոր ու կենդանի ճամբովը, զոր բացաւ մեզի վարագոյրին մէջէն, որ է իր մարմինը»։ Այնպէս որ փառք կու տանք, որ այս ճամբան բաց է մեզի համար։ Տէր Յիսուս աշխարհ եկաւ, ինչպէս պիտի յիշատակենք Աւագ շաբթուայ ընթացքին, անշուշտ, որպէս հաւատացեալներ, միշտ մեր մտքերուն մէջն է Տէր Յիսուսի կատարած փրկագործութիւնը, անոր սէրը եւ այն բոլոր օրհնութիւնները, որոնք կը վայելենք, իր կատարած փրկագործութեան հետեւանքն է։ Այնպէս որ ինք եկաւ, ճամբան բացաւ, այո, ան էր ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը, եւ իր արժանիքով ճամբայ բացաւ, այս է իմաստը, որ մենք անոր անունովը եւ անոր արժանիքով կը մօտենանք շնորհաց գահին առջեւ, կ'ըսէ, սուրբ տեղը մտնելու։ Այնպէս որ համարձակութիւնով կը մօտենանք, ոչ թէ յանդգնութեամբ, աներկիւղ։ Յունարէն բնագիրը Փարիսիան կ'ըսէ։ Փարիսիան կը նշանակէ միտքդ յայտնելու համարձակութիւնը։ Եւ այս մեզի կը յիշեցնէ, թէ մեր հաղորդակցութիւնը Աստուծոյ հետ որպէս որդի-հայր հաղորդակցութիւն է։ Ինչպէս որ զաւակներ համարձակութիւն ունին ծնողներուն, իրենց հօրը, մօրը հետ խօսելու, իրենց միտքը, գաղափարը յայտնելու, ուրեմն մենք ալ որպէս Աստուծոյ որդիներ մեր միտքը յայտնելու համարձակութիւնը ունինք, ոչ թէ հրամայելու, որպէսզի ան կատարէ ինչ որ մենք կ'ուզենք, հապա անոր հետ կը հաղորդակցինք հայր-որդի հաղորդակցութիւնով, սիրոյ գետնի վրայ։ Աղօթքը կամ աղօթող հաւատացեալը Աստուծոյ սէրէն մղուած կ'աղօթէ եւ իր միտքը կը յայտնէ Աստուծոյ։ Եթէ որոշումներ պիտի առնէ, անոր միտքը, անոր կարծիքը կ'ուզէ հասկնալ։ «Ով Տէր, ես այս գործը պիտի ընեմ, այս ինչ տեղը պիտի երթամ», եւ այլն։ «Ի՞նչ է քու կարծիքդ, քու գաղափարդ կ'ուզեմ առնել», ինչպէս որ առեւտրականներ տնտեսագէտներու կ'երթան իրենց, անոնց գաղափարը առնելու համար, իրենց գաղափարը կը յայտնեն, որպէսզի շիտակ ուղղութեան մէջ ըլլան, յաջող գործ մը ունենան։ Ճիշդ այսպէս մենք Աստուծոյ կը մօտենանք Յիսուսի արժանիքով, անոր անունովը եւ համարձակութեամբ կը մօտենանք։ Փառք կու տանք այս մեծ շնորհքին համար։ Երանի թէ օգտուինք այս առիթէն։ Աստուծոյ շնորհքը մեծ եղաւ մեզի։ Դարձեալ հաւատքով կ'աղօթենք, այս ալ ուրիշ կէտ մըն է։ Հեթանոսութեան մէջ աղօթողը պէտք էր նիւթական, երեւելի, շօշափելի իրի, առարկայի մը առջեւ գտնուէր, որպէսզի զգայ թէ ան մէկու մը հետ կը խօսի։ Այդ իրեղէնները կրնայ անասուններու դէմքով արձաններ ըլլալ, կրնար կիսանդրի մը ըլլալ կամ լման մարդու, կամ որպէս խորհրդապատկեր եղող տաշուած քար մը ըլլար, աչքի գծագրութիւն մը ըլլար եւ ըսել. «Այս Աստուծոյ աչքն է»։ Մինչեւ այն ատեն, երբ մարդը բան մը կը տեսնէ շօշափելի առարկայի մը առջեւ կ'աղօթէ, հաւատքով աղօթք չի կոչուիր։ Ի՞նչ է հաւատքը։ Հաւատքը վստահ ըլլալ է այն բաներուն, որոնց կը յուսանք, եւ համոզուած ըլլալ այն բաներուն, որոնք չեն երեւիր։ Եթէ մէկը, եթէ դուրսէն մէկը գայ եւ քեզի ըսէ. «Դուրսը ուղտ մը կեցած է»։ Դուն կ'ըսես. «Կը հաւատամ», եթէ իրաւ կը հաւատաս, վստահելի անձ մըն է ըսողը, կ'ըսես. «Կը հաւատամ»։ Բայց եթէ ըսես. «Ոչ, ասիկա խելքի չի պառկիր», դուրս կ'ելլես եւ կը տեսնես ուղտը եւ կ'ըսես. «Օ, հիմա հաւատացի»։ Երբ կը տեսնես, հաւատալու կարիքը չկայ։ Ինչպէս որ Աստուծոյ խոստումները չեն երեւիր, սակայն մենք կը հաւատանք տրուած խոստումներուն, նոյն հաւատքով Աստուծոյ հետ կը խօսինք, կ'աղօթենք, մեր աղօթքները կը բարձրացնենք անոր։ Քրիստոնեան իր Աստուածը չտեսներ, որովհետեւ ան հոգի է, սակայն հաւատքով կը հաղորդակցի անոր հետ։ Մէկը կրնայ ըսել. «Աւելի լաւ չէ՞ Աստուծոյ նման բան մը շինենք եւ սեպենք թէ ան է Աստուած, մեզի կը լսէ, որպէսզի զգանք թէ անոր առջեւ կեցած ենք եւ կը խօսինք իր հետ»։ Այս կարելի պիտի ըլլար, եթէ գիտնայինք թէ Աստուած ինչպէսի երեւոյթ ունի, որպէսզի անոր նման բան մը շինենք։ Դարերու ընթացքին մարդիկ փորձեցին զԱստուած նմանցնել զանազան եղծանելի արարածներու։ Կարդացէք Հռոմայեցւոց առաջին գլուխը, հոն առաքեալը կը խօսի այս ուղղութեամբ։ Սակայն Աստուծոյ յայտարարութիւնը յստակ է։ Լսենք թէ ան ինչ կ'ըսէ իր մասին։ Պիտի կարդամ Եսայա մարգարէին գիրքէն, 46-րդ գլուխը, 5-էն 9 համարները։ Կ'ըսէ. «Զիս որո՞ւ կը նմանցնէք եւ որո՞ւ հաւասար կը սեպէք։ Ինծի ի՞նչ նմանութիւն կը շինէք, որ նման ըլլանք։ Քսակէն ոսկի կը թափեն ու կշիռքով արծաթ կը շինեն, վարձքով ոսկերիչ կը բռնեն, որ անով աստուած կը շինեն։ Զանիկա կը պաշտեն եւ անոր երկրպագութիւն կ'ընեն։ Զանիկա ուսերու վրայ կը վերցնեն, կը տանին»։ Չեմ գիտեր եթէ ասիկա ձեզի բան մը կ'ըսէ։ 7-րդ համարն է։ «Զանիկա ուսերու վրայ կը վերցնեն, կը տանին, իր տեղը կը հաստատեն ու կը կայնի։ Անիկա իր տեղէն չշարժիր, եւ եթէ մէկը անոր աղաղակէ, պատասխան չտար։ Զանիկա իր նեղութենէն չ'ազատեր։ Ասիկա յիշեցէք ու մարդ եղէք, կ'ըսէ Աստուած։ Աստուած է խօսող մարգարէի միջոցով, 8-րդ համար։ Ասիկա յիշեցէք ու մարդ եղէք, միտքերնիդ բերէք, ով յանցաւորներ։ Ի յաւիտենից եղած առաջուան բաները յիշեցէք, քանզի ես եմ Աստուած եւ ինձմէ ուրիշ չկայ։ Ես եմ Աստուած եւ ինծի պէս մէկը չկայ։ Կը տեսնէք ինչ կը խօսի Աստուած իր մասին։ Հետեւաբար, աղօթքը հաւատքով կը մատուցուի։ Յիսուս ըսաւ. «Ուր երկու կամ երեք հոգի իմ անունովս հաւաքուած են, ես հոն ներկայ եմ»։ Մենք կը հաւատանք այս խոստումին։ Ոչ թէ երբ մարմնաւոր զգացական ազդեցութիւններու տակ գտնուինք, ինչպէս շատ այսօր խմբակներ կան, երաժշտութեան եւ ջերմ պաշտամունքի ազդեցութեան տակ, կը հաւատանք թէ Յիսուս ներկայ է։ Ես Տէրոջը ներկայութիւնը չեմ զգար, այլ կը հաւատամ, որ ան ներկայ է։ Շատ կը լսենք, հոգեւոր տգիտութեան արդիւնքն է այդ։ Շատերու բերնէն կը լսենք. «Ես ձեր եկեղեցին Տէրոջը ներկայութիւնը չեմ զգար»։ Ինչո՞ւ չես զգար։ Է որովհետեւ 1800-ական թուականի երգեր կ'երգցուի, քարոզիչը շատ պաղ է, երգ առաջնորդողն ալ շատ պաղ է, ժողովուրդին այսպէս ջերմութիւն չտար, չ'ըսեր՝ «Ձեռքերնիդ բարձրացուցէք» եւ այլն, շարժումներով, Սուփըրմենի պէս ասպէս չ'ըսեր, այնպէս որ չեմ զգար, որ հոն Սուրբ Հոգին կը գործէ։ Այսպէսիներ տգիտաբար Յիսուսի դէմ կը հայհոյեն, չեն հաւատար անոր խոստումին, որ ըսաւ. «Ուր երկու կամ երեք հոգի իմ անունովս հաւաքուին, ես անոնց մէջ ներկայ եմ»։ Հետեւաբար, մի գանգատիր այն Աստուծոյ զաւակները եւ եկեղեցիները, որոնք քու ուզածիդ պէս չեն պաշտեր, եթէ ունկնդրողներուս մէջ կան այդպէսի վիճակներէ ախորժողներ։ Աստուած քու չհաւնած մարդոց սիրտերու մէջ սքանչելիօրէն կը գործէ ու զանոնք կ'օրհնէ, հաւատաս կամ ոչ։ Ուրիշ կէտեր ալ կան, բայց գալ ուրբաթ օրուայ պիտի ձգեմ, այնպէս որ ասքանով բաւարարուինք, փառք կու տանք, որ կրնանք Աստուծոյ առջեւ մօտենալ համարձակութիւնով, մեր միտքը անոր յայտնել, անոր առաջնորդութիւնը խնդրել եւ հաւատքով կ'աղօթենք։ Յիսուս ճամբան է, բացաւ եւ կը մօտենանք հաւատքով, եւ ոչ թէ տեսանելի բան մը կ'ուզենք, շօշափելի, որ տեսնենք, եւ ոչ ալ այդպէս երեւոյթներու, վիճակներու մատնուինք, որ զգանք թէ Աստուած ներկայ է։ Այնպէս որ կը հաւատանք, որ Աստուած ներկայ է մեր պաշտամունքներու մէջ։ Ետքը կը զգանք անոր օրհնութիւնները։ Այնպէս որ Տէրը օրհնէ ձեզի, օգտուեցէք այս մեծ առանձնաշնորհէն, մօտեցէք շնորհաց գահին առջեւ, ձեր խնդրանքները ներկայացուցէք, Աստուած պատրաստ է լսելու։ Այնպէս որ Տէրը կամի գալ ուրբաթ կը շարունակենք։ Իր փառքին համար։ Ամէն։